Gutt, géif ech proposéieren, dass mer ufänken. E schéine Gemëtten an häerzlech wëllkomm hei d'Pressekonferenz, déi de Schäfferot organiséiert zesumme mat Friederike Migneco, vum Service vun eiser Diddelenger Regional Bibliothéik, am Kader vum Centenaire vun der Stad Diddeleng an och virun allem vun der Bibliothéik vun der Stad Diddeleng, mengen ech, net en alldeegleche Moment, awer e ganz wichtege Moment, dee mer hei och e bëssen aneschtes preparéiert hunn wéi soss, well jo och d'Pressekonferenz vun haut gefilmt gëtt. Dofir och frou, dass d'Press hei ass an och dat zesumme maache jo och mat eisem Service Relations publiques, dass och alles, mengen ech, dat heite reibungslos kann iwwert d'Bün lafen. Wéi gesot, den offiziellen Optakt vun dësem Centenaire mécht d'Pressekonferenz, déi mer haut hei ofhalen. E ganz breet gefächerte Programm, eng ganz Rei, wéi gesot, Aktivitéiten an Initiativen, déi mer am Laf vun dësem Joer huelen. Alles am Respekt vun de Mesures sanitaires natierlech. Wou mer awer och, mengen ech, e ganz flotte Moment hunn, dat ass am Dezember, wou mer am Fong eng Expo maachen iwwer d'Geschichte vun eiser Bibliothéik an och eng Séance académique zum Schluss vum Joer. D'Diddelenger Regionalbibliothéik, mengen ech, huet e ganz, ganz wichtege Stellewäert, ass fest verankert säit 100 Joer an och gutt vernetzt iwwert Diddeleng eraus, also säit 100 Joer, wéi gesot. D'Bibliothéik ass haut eng vun deene 6 Gemengebibliothéiken hei am Land. Hat eng Kéier nogekuckt, weltwäit Aschätzunge ginn et 250.000 Bibliothéiken, hei Europa 90.000, 6 Gemengebibliothéiken zu Lëtzebuerg. Bon, Diddeleng ass dann eng dovunner, vun deem ganz grousse Réseau, deen et also gëtt. An jo, wann ee bësse kuckt, wat jo och flott ass, ass, d'Frédérique Migneco wäert sécher och nach e Moment hunn, drop anzegoen, hu mer jo, huet et jo e Buch geschriwwen iwwert de Centenaire vun der Bibliothéik, och e bëssen d'Bréck tëscht der Vergaangenheet, Géigewaart an och, an och Zukunft. Ech mengen och e Buch mat engem bleiwende Charakter, och an engem digitalen Zäitalter. Wann een awer e bësse kuckt, den, de Kontext 1921, wéi d'Bibliothéik an d'Liewe geruff gouf, bon, do war d'Lëtzebuerger Land an och Diddeleng am Wandel, well et war eng Zäit vun der staarker Industrialiséierung. A wann ee kuckt, 1907 hu mer den Titel als Stad Diddeleng kritt, dat war schonn den éischte Schratt vun der Industrialiséierung. Bon, 1921 ware mer voll dran an Diddelenger war eng Aarbechterstad an awer och eng Stad vun Notabelen, wann een de soziologesche Kontext kuckt. An do hat natierlech eng Bibliothéik och de Rôle vun der Bildung. A wann een och weess, dass hei zu Lëtzebuerg, net nëmmen hei zu Lëtzebuerg, awer och am Ufank vum 20. Joerhonnert déi Volksbildungsveräiner gegrënnt goufen, bon, deemools am Ufank vum 20. Joerhonnert hei zu Lëtzebuerg engersäits kathoulesch Volksbildung an awer och laizistesch Volksbildung, an déi waren natierlech och Dréier vun de Bibliothéiken, déi och mat sech dofir staark gemat, dass Bibliothéiken hei zu Lëtzebuerg entstinn an och notamment eng hei zu Diddeleng, also eng gewësse Mouvance an dat Ganzt sech do erageschriwwen huet an nieft der Bildung natierlech och d'Bibliothéiken e kulturellen Rôle hunn, zum Patrimoine culturel gehéieren, awer och natierlech e pedagogeschen an och e sozialen Rôle a sinn am Fong e Service public par excellence, well et natierlech och do drëms geet, dass an enger Bibliothéik d'Leit sech kënne begéinen, sech kënnen austauschen an och sech kënnen Wëssen uneegnen an och Wëssen deelen. An och, mengen ech, do de Volet vun der Mediatioun och ganz wichteg ass, well, mengen ech, do dat iwwert deen dote Wee kann ëmgesat ginn. An ass et natierlech och esou, dass eng Bibliothéik e bësse sou déi lokal Dier ass zum Accès zum Wëssen, op alle Fall dozou kann bäidroen an awer och driwwer eraus, iwwer dat Wëssen, dat ka vermëttelen, awer och dozou bäidréit, dass mer als Bierger kënnen opgekläert ginn, dass mer kënnen informéiert ginn an dass mer och esou mëndeg Bierger sinn. Ech mengen, och dat ass d'Vokatioun vun enger Bibliothéik. Op alle Fall ka se dozou verstäerkt bäidroen, well dat Ganzt jo och gesellschaftspolitesch drop ausgeet, fir och déi individuell Fräiheeten, déi mer hunn, déi intellektuell Fräiheet, déi mer hunn, dass mer och déi kënne weider ausüben an och natierlech doriwwer eraus déi demokratesch Valeuren, déi mer an eiser Gesellschaft hunn, awer och eis Rechter. dass mer déi och iwwert deen dote Wee kënne stäerken an och, an och ausbauen. Ech mengen, do kënnen d'Contributioun vun enger Bibliothéik, an dat ass och an déi, wou mer eis als Stad Diddeleng aschreiwen, ganz kloer dozou bäidroen. Mee grad dee Volet kann och immens fragil sinn, ass natierlech, gëtt gestäerkt an engem demokratesche Kontext, wann natierlech um politesche Plang, an dat hu mer am Zweete Weltkrich gesinn, Leit um Pouvoir sinn, déi déi Valeuren net deelen, da kann natierlech ëmschloen an do kann natierlech d'Buch als Instrument geholl ginn, fir Propaganda ze maachen an och fir déi Rechter an déi Acquisen, demokratesch Acquisen, ganz kloer a Fro ze stellen, respektiv ze ënnergruewen. An ech mengen, dat war och hei zu Diddeleng de Fall, mee net nëmmen hei zu Diddeleng, ech mengen, dat war welt-, europawäit, do wou effektiv den Naziregime un der Muecht war, ass, mengen ech, dat Buch als Outil geholl ginn, als Instrument geholl ginn, fir eng ganz Rei aner Messagen effektiv un d'Leit ze bréngen an och esou iwwer zu enger Bildung bäizedroen, awer mengen ech net déi, déi den demokratesche Sënn kloer stäerkt, mee éischter effektiv, wéi gesot, ënnergrueft. Bon, haut zu Daags muss ee soen, dass jo dës Bibliothéik, dës regional Bibliothéik och dozou bäidréit, dass d'Stad Diddeleng sengem regionale Rôle weider gerecht gëtt an och bleift, well mer als véiertgréisst Stad jo och e regionale Rôle hunn op verschiddene Registeren an awer och natierlech dann hei um kulturellen. An do ass jo natierlech d'Regionalbibliothéik en Element dovunner. A wa mer 1920 wéi 21 2.600 Bicher haten, esou sinn der haut 35.000 an natierlech och eng Rei E-Books, déi mer hunn. Ech mengen, herno wäert souwuel de Loris wéi och d'Frederike méi am Detail drop agoen. An ech hu virdrun gesot, mir sinn e Service public. Duerfir mengen ech, ass och wichteg, dass gratis Bicher kënnen ausgeléint ginn. Och dat dréit dozou bäi, zu deem Wëssen, dat ee sech kann deementspriechend och uneegnen an zu deem Accès, deen een zu den Informatiounen ka kréien. An wat, mengen ech, awer och flott ass, déi Initiativen, déi mer, déi mer geholl hunn, fir och dat dote Wëssen de Kanner méi no ze bréngen iwwert den de Kannerbicherdag, deen jo och schonn eng ganz Rei Joren hei zu Diddeleng organiséiert gëtt, an awer och an där flotter Situatioun sinn hei zu Diddeleng, an och dat, wann ee bëssen den Historique mécht vum Bibliothéikswiesen, wat initial d'Vocatioun vun enger Bibliothéik war, wéi se och gegrënnt gouf hei zu Diddeleng, si mer haut awer och an enger Situatioun, wou d'Bibliothéik an d'Dasein vun de Bibliothéiken sech och, entre guillemets, demokratiséiert hunn. Mir fanne se an de Schoulen erëm, mir fannen also Schoulbibliothéiken och an eisen Diddelenger Schoulen an an eise Schoulgebaier fënnt Dir Bibliothéiken, wat jo och flott ass, déi vum Léierpersonal geréiert ginn. A mir hunn natierlech och déi Chance iwwert de Centre de documentation sur les migrations humaines, dee jo an den nonzeger Jore gegrënnt gouf, eng spezifesch Bibliothéik ze hunn um Niveau vun de Migratiounen, vum Phänomen vun der Migratioun. Mengen ech, och dat weist, dass mer eis als Stad Diddeleng wierklech, wat d'Bibliothéiken ugeet, ganz breet opstellen, nieft deemer regionaler Vocatioun, déi mer och hunn, och déi national Aspecten op alle Fall hei net ausser Uecht loossen. Dat weist, dass, mengen ech, déi Aarbecht iwwert an déi Engagementer, déi geholl ginn, nieft dem Fait der Auszäit während dem Zweeten Weltkrich, awer, mengen ech, ganz vill hei zu Diddeleng geschafft gouf vun deene Leit, déi sech fir d'Bibliothéikwiesen interesséiert hunn, sief dat déi politesch Responsabel, sief dat awer och déi Leit, déi eis Gemengebibliothéiken, Personal, déi et geprägt hunn an och probéiert hunn, dat weider ze entwéckelen. An ech mengen, dat dréit maassgebend dozou bäi, dass mer haut als Regionalbibliothéik do stinn, wou mer stinn, als Stad Diddeleng. Wéi gesot, dofir mengen ech, ass dat och en Zeechen, dass ganz vill Engagement hannendrun stécht. Voilà, ech géif et emol heibäi loossen a giff dann d'Wuert ganz gären hei weiderginn un eise Kulturschäffen, de Loris Spina, an dono un d'Frédérique Minico.